base mat iti impormasyon nga inted mat iti witness wenno iti saksi ket nakita na iti biktima nga agbisbisikleta manipud iti laod a paset iti barangay road asideg iti national highway ket dayta nga tiyempo malasiw iti biktima iti highway iti ket kalpasan na adamat ti sumungad nga motor nga aggapo iti from north south going north sir. Ket ijay maten nga gapo iti napaspas nga rod iti panagdalyasat na iti daytoy nga motorsiklo ket nadungpar na iti bumalasiw nga maysa nga nakabisikleta. Ket iti banag na nga rod ket naipurwak iti nakabisikleta iti kalsada ket iti driver mat ti motorsiklo ket natumba mat lang iti paset iti national highway ket dagos nga Pimmanaw iti nakinamya iti amyanan nga direksyon.